Mersi pour gard randevou avek sa progranm. I kouver trwa mosyon, lo sispann Standing Order pour pas PNQ, lo revwar aktivite komersyal e gouvernmantal dan lavil, e lo mezir pour soutenir stevedores dan zot travay. Bonn ekout. Lasanble Nasyonal pa'n aksepte en mosyon dirizan lopozisyon Sebastien Pillay pour sanz fason travay pour permet li demann en kestyon irzan lo sa aksidan ki'n enplik en minis. Sa i privilez en dirizan lopozisyon pour demann sa bann kalite kestyon, me i kapab fer sa selman dan Mardi. E Mardi sa semenn ti napa sesyon akoz konze piblik. Mon privilez anba lord 35 nou Lasanble ki donn mwan privilez pour anmenn en PNQ, i ganny seryezman afekte dan bann zour kot Lasanble pou napa en sitting Mardi. E dan sa konteks alors, i en privilez ki mon ganny donnen, me ki sipoze en privilez ki mon egzerse zis dan en zour. Mon pa ganny drwa demann plis ki en PNQ, sa i kler, me mon annan drwa demann en private notice question, parey ti mon lentansyon pour fer dan sa enn sitting ozordi. San ki mon al dan merit mon PNQ, mon PNQ parey mon'n lir oparavan, lefe ki i annan plizyer rapor ki en o zofisye dan gouvernman ti tap en zofisye lapolis avek transpor apre aktivite politik Dimans le 23 Oktob, eski Minis pour Zafer Entern i kapab eksplik Lasanble ki bann aksyon ki lapolis pe pran e eski i annan okenn lenvestigasyon par lapolis dan sa ka? Mr Speaker, i pa mon lentansyon pour koz lo okenn alegasyon, me mon ti santi pour dir ti neseser pour ki piblik Seselwa e bann lezot zofisye lapolis i ganny klarite dan sa ka kot i annan en zofisye ki'n ganny tape. Desizyon final pou ankor reste avek ou, akoz mon'n fer antre dan mon mosyon, Mr Speaker, lord 101 ki met responsabilite pour desizyon lo pran sa PNQ dan ou lanmen. E mon pe demann ou, Mr Speaker, dan lentere asire ki lepep Seselwa i reste enformen, e dan lentere ki Lasanble i gard en lizye lo sa ki pase dan Legzekitiv e dan nou pei, e bann prosedir ki ganny swiv e pour montre ki napa de pwa de mezir dan tretman ki dimoun i gannyen, pour nou allow sa kestyon pase. Pour bann manm LDS, en PNQ oubyen kestyon irzan, i devret annan en lenportans nasyonal e en gran lirzans. En PNQ i ganny limite de par son rezondet, sa 6 erdtan, i ganny limite akoz en kestyon irzan dan lentere nasyonal fek arise. E donk, sa Leader Lopozisyon i kapab sezi sa loportinite pour li demann gouvernman reazir lo sa size. E la nou vwar, Mr Speaker, ki dan sa kestyon ki'n ganny formile, sa i neither one nor the other. Napa okenn lentere nasyonal e napa okenn extreme urgency ki'n anmenn. Wi, i kapab arive ozordi ouswa en lot zour ki PNQ Lasanble i tonm dakor ki i pran Merkredi. I kapab arive. Akoz? Parey Onorab Georges in dir nou, laplipar Parlman atraver lemonn i regard PNQ konman en size ki annan lenportans nasyonal ouswa en lirzans ekstrenm. Savedir dan en ka eksepsyonnel, demen nou pa swete, me i arive, ki Lasanble i bezwen demann en PNQ, ouswa any other question. Pour tou dimoun ki anvi konn larepons sa kestyon, i kapab telefonn Public Relations Office lapolis, parey mwan mon'n fer. Mon'n demande, what is the status? Wi, case pe ganny investigate, parey okenn case trafik. That's the answer I got. Be alor, akoz nou bezwen anmenn li, akoz sertennman i annan en motif politik. Lo kote manm US, in deza annan presedans kot Standing Order in sispann e kot in napa irzans letan manm in anmenn sa bann kalite kestyon. Me in arive dan sizyenm Lasanble, kot apard ki Mardi, kot PNQ in ganny anmennen, kot Minis in deza ganny somonn pour vin dan Lasanble, pour vin demann, pour ganny demande kestyon, e Lasanble in aprouv sa. E mon pa war kwa ki annan ki difisil, oubyen parey Onorab Georges in dir, si gouvernman napa nanryen pour kasyet, in en size ki'n dan domenn piblik, i annan lenvestigasyon si i ganny fer oubyen non, i a diskresyon gouvernman pour vin klerman, pour vin donn lenformasyon lo la e anpes plis spekilasyon parmi piblik. Pour substantiate mon pwen lo sa ki nou apel extreme urgency, Lonorab Georges, byensir, e Lonorab Henrie, de manm prominan dan caucus LDS, enn i Sekreter Zeneral e lot i Lider Zafer Gouvernman ozordi, me zot ti asiz lo sa kote latab a en moman donnen. Mon ti a kontan zot klarifye pour mwan, where was the extreme urgency ler Lonorab Ramkalawan, konman Lider Lopozisyon, ti anmenn en PNQ pour demann lo status citizenship Msye El Materi, ki nou pa ankor tann koz lo la ankor? Eski ti annan urgency? Eski ti en matter of national importance ler i ti fer sa? Non. Kote ti annan extreme urgency oubyen matter of national importance, ler Lonorab Ramkalawan ti anmenn kestyon regarding larive bann avyon lo airport e ti fer bann minis taye dan Lasanble pour al gete? There was none. Zis manm US ki ti vot an faver sa mosyon e tou manm LDS ti vot kont. Speaker Roger Mancienne ti li osi eksplike akoz i pa pou pran en desizyon lo sa mosyon parey Msye Pillay ti'n demann li pour fer. Pour mwan, sa lensidan ki Onorab Pillay pe kestyonn lo la, i en aksidan ki'n arive lo semen. E konman en aksidan, mon pa krwar pour dir i size rezonnab pour en PNQ oubyen pour en kestyon dan Lasanble. Lasanble in osi aprouv en mosyon pour gouvernman revwar lafason ki aktivite komersyal e gouvernmantal pe fer dan lavil. Oter mosyon, MNA Grand Anse Mahé, Waven William, i dir sa i a soulaz en pe bann sitiasyon tel ki pert letan e sirkilasyon. Ozordi ou vwar pour dir nou annan bann zebra crossing, nou annan bann roundabout ki pre avek kanmarad, ki si nou ti'n mazin lo fer bann overpass, ouswa bann underpass, kot olye met zebra crossing, dimoun ti kapab pas anler ouswa pas anba semen, ti pou fasilit sirkilasyon trafik e evit gaspiyaz letan e resours. Mon osi la pe koz, trwazyenmman, lo plan devlopman nasyonal. Msye Speaker, la ankor mon dir nou fek aprouv, de trwa an pase, the Physical Planning Bill. Me it's not too late pour nou revwar en pti pe ankor stratezi, ki fason nou plas bann diferan keksoz dan lavil, ki nou pa ganny en lot keksoz parey in arive laba Providence, kot ozordi i en problenm, me nou vwar kantmenm i annan serten lesey pour kapab sey deblok trafik. E osi nou vwar pour dir i annan serten bann aktivite komersyal ki petet pa devret pe ganny mete dan menm landrwa ki lezot. So, mosyon pe demande ki sa i ganny regarde. Mon le koz osi lo sa progranm desantralizasyon. Msye Speaker, sa osi en vye size kot nou'n koze, nou'n kree gouvernman lokal, e mon santi pour dir nou pa devret aret la. I annan serten servis ankor ki nou kapab desantralize, tel parey PUC, Msye Speaker. Si Cable and Wireless avek Airtel ozordi in kapab ariv dan distrik, ozordi nou kapab tir larzan osi dan distrik, akoz ki PUC pa kapab osi desantraliz son servis kot olye zis par rezyon, me dan bann distrik osi nou kapab pey nou bann bill. Pour MNA Mont Buxton, Gervais Henrie, i annan en refleksyon serye ki fonde fer lo sa size. Dan nou devlopman nou pe koz lo aktivite komersyal e ekonomik. Ki nou anvi nou lavil i vini, eski Victoria i reste konman the hub kot toulede keksoz ozordi letan nou pe koze la i deroule? E sa nou war i pe kree plizyer problenm, swa konzesyon trafik, swa i pe retard sa devlopman desantralizasyon, ouswa i pe fer bann lespas ki dan lavil ser. Donk i annan en refleksyon serye e irzan ki nou bezwen fer. In annan komansman desantralizasyon, me i paret i pe retourn an aryer. I lobzervasyon MNA Anse Royale, Sylvanne Lemiel. Bann servis parey housing, ASP nou ti annan, mon war in tournen, nou ti bezwen al Au Cap, la in retournen Anse Royale. Housing officer ti vin dan distrik kot ti donn bann servis desantralize. Ozordi nou war zot in retourn santral ankor. E kot dimoun i ganny bokou problenm pour zot kapab war en zofisye housing ozordi. Kot pour zot kapab met en konplent, zot ganny randevou, randevou i ganny anvoye, zanmen fini. Me si sa servis ti kapab retourn ankor dan distrik, mon krwar la keksoz in ouver, distrik i annan lofis available. MNA US Johan Loze ti elabor plis lo en pwen plis servis par sistenm nimerik, sirtou an koneksyon avek bann zenn. Tan ki nou pa fer sa ki sa bann zenn pe demande pour nimeriz Sesel, pour konmans provide en maximum possible service online, sirtou tou sa ki annan pour fer avek peyman, e menm nou bezwen konmans bouz dan direksyon Sesel, dimoun ki pa anvi leve al dan en laboutik, dimoun ki pa anvi sorti desann STC or whatever laboutik, kot i kapab fer son shopping online. I ganny son shopping delivered, swa lo en scooter, swa lo by whatever means, ki ava ede pour kree sa desantralizasyon e tir sa konsantrasyon trafik e sa volim mouvman dan lavil ki Onorab pe serse. E MNA Au Cap Kelly Samynadin ti lans lapel pour diferan departman piblik revwar fason zot fonksyonnen. Mon konnen ki avek COVID-19, orer bokou travayer ki swa prive ou piblik ti sanze, kot bokou ti vwar zot pe travay dan lakour, oubyen zot bann ler travay ti vin pli fleksib. E sa in ganny prouve konman en mwayen efektiv kot travayer pa bezwen desann lofis pour vin travay, me plito menm nivo prodiktivite ti pran plas dan lakour. Me par kont, avek bann restriksyon ki'n ganny retire, serten sa bann sanzman i nepli evidan. Sa i enn bann mezir ki ti'n kapab kontinyelman ganny adopte avek bi pour limit gaspiyaz resours e dekouraz konzesyon trafik, sirtou dan rezyon lavil oubyen dan bann lezot landrwa komersyal ou gouvernmantal. Letan vote, zis bann manm LDS ki'n vot an faver sa mosyon, bann manm US pa'n vote. Lasanble Nasyonal i demann gouvernman pour met an plas, ansanm avek sekter prive, bann mezir apropriye pour soutenir stevedores ler zot napa louvraz dan zot sekter loperasyon. Sa ti dan mosyon MNA Plaisance, Richard Labrosse, ki ti fer plizyer propozisyon. En lot keksoz tre enportan ki fodre fer resorti, Mr Speaker, se ki stevedore i ganny rann zot larzan taks, savedir malgre ki taks i tire lo zot lapey, e a serten dat dan lemwan, zot ganny rann sa larzan. Petet en fason ki ti a ede ki zwir en lasistans moniter ler napa bato dan por, se par fer sir ki zot pe pey taks avek SSRC osi parey lezot travayer Seselwa. Sa larzan i ava kontribye dan sistenm sipor sosyal dan ka ki zot ava war zot dan bezwen en zour. Lo laliny S.I. 55(6)(1), i demande ki anplwayer i gard rikord lo tou rediksyon ki ganny fer lo lapey bann stevedores. E sa i ava ed SRC dan son travay e si i pe ganny fer. En lot fason ki bann sekter prive i kapab siport bann stevedore, se par ofer zot bann travay ki disponib dan sezon ki napa travay dan zot domenn. Mon'n mansyonnen pli boner ki sa bann zonm i annan bokou kouraz fizik parey nou'n dir, donk bann lezot travay ki bezwen sa bann skill parey i kapab servi zot kapasite. Mon pe koz dan sekter konstriksyon par egzanp. Labour i en travay ki kapab ganny fer, i deza annan bann stevedore zot menm ki al rod zot part-time ler napa bato. Me annou rod bann ki pa konnen ki kapab fer sa. Bann dimoun ki fer kours pick-up, zot rod zonm pour sarouye. Akoz pa rod zot ler zot konnen napa travay lo por? Bann anplwayer zot menm i devret kapab fasilit sa akoz zot sipoze annan rikord tou sa bann stevedores e zot konnen ki mannyer pour kontakte zot. MNA LDS Nazia Laur ti segonn sa mosyon e propoze ki annan en pansyon spesyal pour bann stevedores. Mon pe propoze ki bann lakonpannyen prive, e la mon aprann ki i annan trwa lakonpannyen mazer, zot osi regard pour envestir en pansyon prive kot bann stevedore zot ava pe kontribye pour letan zot ariv zot laz retret, konman en special scheme pour zot kontinyelman envestir dan zot kouraz. E sa, byensir, an adisyon avek pansyon ki zot pe deza peye. Ki sa retainer allowance i ganny diskite e ganny met azour baze lo realite ozordi. Pour ki letan napa bato, parey in ganny dir, stevedore i ava claim sa allowance, byensir, baze lo serten kondisyon ki'n ganny mete e etabli anba sa S.I. 2019. MNA US Johan Loze i dakor fodre responsabiliz doker pour fer en kontribisyon, me fodre regarde osi si sa ki zot gannyen i ase. e son koleg MNA Wallace Cosgrow ti adres size laz retret pour bann doker. Enn bann propozisyon ki mon'n tande bomaten, se ki nou responsabiliz doker par kree en veikil kot zot fer kontribisyon zot menm, zot fer serten peyman pour ki zot ava benefisye a long term letan i annan difikilte, wi. Sa mon pou siporte, mon napa nanryen kont sa. Mon pou siporte akoz mon krwar ki nou bezwen annan travayer ki travay dir, bezwen ganny responsabilize pour fer son kontribisyon. A la menm enstans, si sa travayer li, i santi ki son benefis i pa on par avek son kouraz, i pa on par avek son lasyer, sa osi bezwen ganny aranze. E mwan, mon lopinyon personnel, ki nou pa pe kapab vin fors responsabiliz san ki nou adres bann underlying issues ki ankor la. E mon pou siporte ki nou responsabiliz zot, mon pou siporte ki zot fer en kontribisyon, wi. Me si li i deza santi ki son kouraz ki i pe mete i undervalued. Nou bezwen koz en pe pour valer sa erdtan ki i vann an retour pour X amount of money. Valer sa lasyer ki li i envesti an retour pour X amount of money. Akoz ozordi pansyon i, laz retret i 63 an pour tou dimoun, sa mon pe koz pansyon anba Lalwa Sekirite Sosyal. Me nou konnen, e nou tou nou'n admet la bomaten, nou tou nou'n admet ki pou dir sa louvraz, travay dock work, i enn ki fizikman demann bokou lo sa bann dimoun ki pe travay lo por. Alors, i enportan ki ler nou pe mazin, par egzanp, pansyon an relasyon avek bann travay koumsa, ki nou osi annan serten sansibilite, nou sansib anver sa travay e nou sansib anver sa bann dimoun ki pe desarz sa bann travay e nou vwar fason, mekanizm pour nou petet revwar zot laz pansyon. 22 manm in vot an faver sa mosyon, personn pa'n vot kont e enn pa'n vote. Se la ki nou ariv a lafen sa progranm. Ankor enn fwa, mersi pour swiv e bonn sware.